YouTuber sekarang. isi. 우리는 그만 자체가 구사이에 남의 공부에 오늘 행사 모든 가서 가지고 막하면 하거나 I can pray for them. I cannot do anything, but you and I can pray for them. That's the great challenge the Bible is. 30, 40 분들, my God, 그냥 그만은 먹어. 그리고 그만한 살로서 뭐 이스라엘 군나가라. He never cares me. No, 이스라엘 군나가라 그래. 우리는 형이 봐봐놓고 이스라엘 그 상황인데 you need to come back. God never forsake you. He never leave you alone. 그 어머나 이스라엘 들고 그세고 산들만 배서만 그때는 송산이 파프고 뭐를 말하는 산들만 oh, he God, you forget, you forsake. 여기 산들만 as a mansi mahore be three night Easter janani it Easter gunagara. So friends, this is the day we feel many times. Angko angi mansi managarbai, angi kumbai binana managarbai, angi bima para managarbai. Oh, never think that you are not alone. God is with you. He never forget, never forsake. I trust angangden dongden. Unthadani Easter budi gangden. 다행히 그리스도 모든 말하니 감격. There is a spiritualism, a fantastical things. You need to come back. Listening by those who mi치는 것. Man shall not live by bread alone, but his word. 성질이 상나가는 것도 배가 가는이 프라이. Listening by those who 미치는 것. 성질이 파피프의 그 사람 가는 것도. The word of God need to abide in your heart, that I may not sin against God. Listening to the Bible, listening by God, 안경으로 가는 것. He's the living water of the Bible. 예수님이 강간한 이들, 저기 여기 그이가 지금 제 바로 강간이. 오메르 서베르 chapter number 4 돌아보면 아메 베그 상대 구허 이시가 베그 상대 구허는 아디고 되는 뭔가 우정거든요. 강들. 근데 프리치비아 포 with trust, longing heart. 근데 베그리쿠나 게나리스리 피나고라 이시가 쓰는 그래서 나 그중에 하는 지금 강나이 막상 비고를 우리가 he's really feel satisfied. 이렇게 비고를 ini berada sudah sedih betul anak di dalam. Kalau mesti kalau akibat, kalau mesti kan lebih lama zaman kita lagi. I feel good. That's what I'm about. So they jadi jadi first jadi satisfied kalau they jadi first sedih. Jadi jadi spiritual. Kalau dari pun jadi tenang bukan. We need to come to the Lord Jesus Christ and accept Him as a personal Savior. It is finished. This is why you I am finished. It is finished. Sepanjang hidupmu, mereka sering itu supaya mengizinkan, mengizinkan. Zaman itu dalam Kristen Bible Kristen, am jupai, am bidian, or Kristen Bible, am jupai dalam sebab. I'm finished. Sebab itu sebab jangan mengenali jadi Kristen Bible share sekali. I'm finished. No, you are not finished. Still you have hope. Live with hope. It is finished. Lastly, Father, into thy hands I commend my soul. 그들이 그렇다면 증미치야, 증미비치유, 지스방 것을 타나가는. Most probably, 이스니 바이거는 둘이 벌어질 타입과 you may live 70 years. I'm 50 plus. I'm counting. Another maybe 25 years. No more. No pastor. But I say, Lord, you take my soul. I want to rest in your presence for eternity in heaven. Amen. That's the way, friends. Where are you going to spend your eternity? Rest of your life. Big room of brevity of life, shadow, backward. But we have an eternal home. So the way is the 산세상 become walk by faith. 포탈이 못하다니. And it's very close to the anxiety. To you, you shall be a foolishness. Proton Corinthians, able to work like it. So we come along and say, Lord, how many times do you? Now I'm ready. Take my life. Do you want to take any moment? But still then, I have a hope. Lord, I give my life. So we go so then you surrender your life to be in this morning. Go to what high. No matter where you come from, it doesn't matter. But we like to surrender this Good Friday.
गिबियावनो गासैनिसिमबो गोसो गोरबोनिफ्राय आंनि खुलुमनायखौ जासिहरनाय थाबाय दिनैनि बे गोथार सानाव जों सफैनानै जोबोद गोजोननाय मोन्दों आरो बिटिआरनिफ्राय इसिबां बर' दं जोंनि बे बेंगलराव बेखौ नुनानै आरो गोजोननाय मोनसिनदों कारन जों फैनानै दा माने गावखौनो बेलेग जायगायाव फैदों बायदि फिल खालामाखै आरो गावनि जायगायावनो फैदों बायदि फिल खालामदों आरो बांसिन हेपि जानायानो जाहैबाय दिनैनि बे इसोरनि गोथार सानावहाय जोंबो बाहागो लानो मोन्दों बिनि थाखाय आरो बांसिन गोजोनदों आरो गासै रायजो राजाफोरखौबो आङो गोसो गोरबोनिफ्राय थेंक्स जासियो जोंखौ दिनै बेसिमहालागै माने लिंनायनि थाखाय आरो स' थेंक इउ आं बेखौनो बुंनानै दिनै एसेयावनो दोनथ'यो बिराद मोजां वन्डारलान्ड मिथिबाय हाबनो मोनगोन नाजादोंमोन आसामावथ' बेदर मोननो हायाखिसै बेंगलर फैनानै दा मा रोखोम मोनखो फंबाय जेन'बा आं माने भिडिअ खालामनाय नङा बेंगलरनि फिल्डखौथ' आं होननो हाया माने आं सिगांबो फैखांबाय जाखायोलै जानायालाय नै गोबां दं औ बेनो आरो आं बर' जायगायाव फैफिनदों माने बानासबारिया फैदो ओरैहाय ओरै लामा दङ ओरैहाय लामा फैदो मेडिसिन लानो मोनाखै दे भिडिअआ नै बयबो सिनायखायो एक्सुवेलि बिसोरो बर' हारिनिनो एक्ट्रिसफोरखा सानैबो नै दा रायजोफोर आंनि फ्रि थांखि ब्लग चेनेला एसे साजेस्ट फ्रि थांखि ब्लग एसे हगारथ' एसे लाहोनि आं ओरैबायदि मानसि दङ दिनैहाय गुड फ्राइडेनि नायना लादो नै ग्रुप फट' लानो जोङो फैलाय गासिबो सुनिता सिस्टार दा ओइजों दसे ज' माबा मोनसे बुंनाय दे रायज्लायलाय बिसोरखौहाय दे थिखांदो सेल्फि दोनदोलै क्रिस्ट'फार दोनथ'ला जायगायासो थोनाय नङा नामा माबायदि मोनदों बेंगलराव फैनानै आं मोजां मोननायखायनो फैखादों आं दा वान्डारला थांगोन जों दा औ वान्डारला जोबोद मोजां जों थांबाय थाखायो नालाय मिथियो आरोना थांनानै नायनानै फैयो आरोना जोबोद गोजोननाय मोनदों नोंसोरखौ लोगो मोननानै आंनि चेनेलखौ मिथिखाबाय दा मा नाम होनदोंलाय थि थांखि ब्लग चेनेलखौबो नोंथांमोना नायदो नायनानैल' थांनो नाङा साबसक्राइबबो खालामनानै गालांबानो जाबाय आरो बिथांखौहाय नंगौ औ दा नै जोंना बयजोंबो सिनायजानाय इउटिउबार सारा एसे बयजोंबो नंद्राया आरो खायफा सिनायो जायफ्रा नायो सिनायखाबाय मथा मथि बिराद आपग्रेड जालांबायना नुबाय आरो जोंबो नायबाय थाखायो नालाय बिराद फेमास आरोना इउटिउबावहाय दे गोजोननाय थाबाय हामबायसै दे हामबायसै दे थांसिगोन दे होनबालाय दे बयबो थादों आं खेबनोसै दे नै गारिया